أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه يا رب العالمين. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. ولهذا سلط الله البلاء والمحن على الأنبياء والأولياء، ثم الأمثل فالأمثل. كل ذلك نصرا لهم وامتنانا عليهم ليتوفر من الآخرة حظهم، كما يمنح الوالد الشفيق ولده لذة الفواكه، ويلزم ألم الفصد والحجامة شفقة عليه وحبا له لا بخلا عليه. وقد عرفت بهذا أن كل ما ليس لله فهو من الدنيا، وما هو لله فذلك ليس من الدنيا. Dan karena ini, menguasai oleh Allah akan bala dan cobaan di ateueh para anbiya dan para aulia. Kemudian amsal fal amsal. Tiap-tiap demikian karena menilik bagi mereka itu dan memberi nikmat di ateueh mereka itu, supaya bahwa sempurna daripada akhirat bahagian mereka itu, sebagaimana menegah oleh bapak yang kasih sayang akan anaknya akan lazat segala buah-buahan, dan mengilzam ia akan pedih betik dan bekam karena sayang di atasnya anak dan cinta bagi anak, bukan kikir di atasnya anak. Karena dunia yang fudul, juga dunia yang haram, akan mengurangi akhirat, maka karena nyan Allah neubi cobaan dan bala kepada anbiya dan aulia. Keupeue? Mangat sempurna akhirat. Meunan cit tingkatan-tingkatan uyueb nyan lom mandum. Bandum-bandum neucoba lé Allah. Brat neucoba kepada para anbiya, karena neutilik rahmat kepada para aulia dan anbiya, dan karena untuk neubi nikmat keu ureuëng nyan mandum, supaya mangat sempurna akhirat. Jatah akhirat mangat sempurna. Ka mulai para anbiya, meurot nyan, meurot nyan, jôh sampai ureuëng meuiman. Le neubi cobaan lé Allah karena untuk kebaikan, kon karena neubenci lé Allah, tapi karena neusayang. Saban lagée sidroe ureuëng chik nyang peunoh kasih sayang, geuteugah aneuëk geuh geutam pajoh makanan nyang mangat-mangat, buah-buahan nyang mangat-mangat, karena beurakibat meupeunyakét, kon karena kriet. Meunan cit watée geujak peuubat, beukam, betik, wajéb geuobati. Geuobati nyan jra, teutapi didasari oleh karena sayang. Walaupun harus theun jra bak peuubat, karena sayang dan karena cinta, kon karena kriet. Han geubi geuyue pantang nyan kon karena kriet. Meunan lah Allah neupeulaku haba-haba nyang neusayangi. وقد عرفت بهذا أن كل ما ليس لله فهو من الدنيا، وما هو لله فذلك ليس من الدنيا. Dan sungguh engkau tahu dengan ini penjelasan, bahwa sungguh setiap apa saja yang tiada karena Allah, maka dianya daripada dunia, dan sesuatu yang dianya karena Allah, maka demikian tiada ia daripada dunia. Dari penjelasan nyang ka likot, peue keusimpulan? Peue mantong di dalam dunia nyoe nyang talakukan karena Allah, nyan kon donya. Peue nyang kon karena Allah, nyan jeuet keu donya. Nyang hana meusangkot paut ngon Allah, nyang untuk mita rida Allah, mita pahala Allah. Meunyoe hana meusangkot paut keunan nyan donya, tapi meunyoe berkaitan ngon mita rida Allah atau mita pahala akhirat bak Allah, nyan ka geukheun kon donya, ka akhirat. Nyan keusimpulan. Hakikat ibadat nyan keuh apabila manusia peue nyang dilakukan bandum beukarena Allah. Nyan ka jeuet keu ibadat, ka jeuet keu akhirat. Nyang seulaén bak nyan, nyan donya. فإن قلت فما الذي هو لله؟ Maka jika engkau kata, apa alladzi dianya itu karena Allah? Teuh-teuh nyang jeuet keu lillah. Ini lam sembahyang tapeugah, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sembahyang, ibadat, udeb dan mati untuk Allah. Teuh nyang geukira lillah, teuh udeb nyang lillah, teuh mati lillah, teuh ibadat lillah, peue mantong nyang lillah, teuh ata nyan, peue atra ata nyan. Fa aqulu, maka aku kata, al-asya' salasatu aqsam, segala perkara tiga segala pembahagian. Pertama ilée, segala sesuatu nyoe geubagi lhée, na lhée boh macam. Nyoe untuk taturi teuh nyang jeuet lillah nyang jeuet keu akhirat, nyang keu lillah jeuet keu donya. Minha ma la yutasawwaru ayyakuna lillah, wa huwa alladhi yu'abbaru anhu bil ma'asi wal mahzurat, wa anwa'ut tana'umati fil mubahat. Siteungoh nibak nyan tiga, itu barang-barang yang tidak ditasawurkan bahwa ada ia bagi Allah. Dan dianya itu alladzi yang diibaratkan daripadanya dengan maksiat dan segala yang diharamkan dan segala macam-macam bernikmat-nikmat di dalam hal-hal yang mubah. Pertama, na peukara nyang hana mungken jih takategorikan keu lillah, keu kareuna Allah. Nyan hana cara jih. Ha, nyoe kareuna Allah nyoe. Kareuna mita ridha Allah, mita pahala bak Allah. Ha, nyan hana nyan. Na hal-hal nyang hana mungken jih tajadikan lillah. Pertama teuh, pertama yang namanya maksiat-maksiat, dosa-dosa. Nyan han jeuet takasat lillah, ya. Nyoe lôn peubuet nyoe kareuna Allah, ikhlas lôn. Ya, ikhlas peubuet dosa. Hana na istilah lillah. Lheueh nyan nyang hareuem-hareuem. Lheueh nyan segala macam menikmati tana'um, yaitu bernikmat-nikmat dalam hal-hal yang mubah. Ata nyang mubah tujuan untuk kesenangan dan nikmat. Nyan han lillah. Tujuan jih untuk mendapatkan kesenangan, tujuan jih untuk menghasilkan nikmat, nikmat duniawi. Nyan meunyoe ka meunan, nyan han mungken jih lillah. Nyan mantong dunia, walaupun jih mubah. Karena tujuan tanyoe menikmat-nikmat. Menikmat lam donya, tujuan tanyoe mita kesenangan dalam dunia. Nyan han jeuet lé keu akhirat, han jeuet lé keu lillah. Wa hiyad dunya al-mahdhah al-mazmumah. Dianya yang telah disebutkan, itulah dunia semata-mata yang tercela. Nyan dunia murni dan hana terpuji. Teuh, fahiyad dunya suratan wa makna, maka dia itu dunia dalam bentuk dan makna. Nyata nyan dunia. Bentuk jih dunia, nilai jih juga dunia. Jih bernilai dunia, dalam bentuk dunia juga punya nilai dunia. Hana nilai amal. Nyata nyan. Wa minha, setengah daripadanya tiga, itu barang-barang yang bentuknya bagi Allah dan mungkin bahwa dijadikan bagi selain Allah. Nyang saboh teuk, rupa jih lillah. Ha, rupa jih nyang ibadat, kebaikan. Tetapi mungkin jeuet tajadikan jih kon lillah, untuk selain Allah. Nyan nyang keudua dari lhée. Rupa jih lillah, tapi jeuet tajadikan bagi selain, kon tujuan untuk mita pahala bak Allah atau mita ridha Allah. Wa huwa salasatun, dan dianya itu ada tiga. Jih geubagi lhée macam. Dari lhée bunoe, nyang peurtama ka lheueh geupeugah, nyang keudua atra nyang beuntuk jih lillah, teutapi jeuet tajadikan kon lillah. Jih na lhée macam. Teuh lhée, peurtama al-fikru wa zikru wal kafu anis syahwat. Ha, jih na lhée. Peurtama berfikir, nyang keudua berzikir, nyang keulhée meunegah diri daripada syahwat. Lhée boh hal nyan, nyan mandum-mandum beuntuk jih ibadat, teutapi jeuet keu kon ibadat. Dalam beuntuk jih lillah, teutapi jeuet keu seulain Allah. Fa inna hadhihi tsalatsah idza jarat sirran wa lam yakun 'alaiha ba'itsun siwa amrillah wal yaumil akhir, fahiya lillah. Maka bahwa sungguh ini tiga, fikir, zikir, dan tegah diri daripada syahwat, apabila berlaku ia secara sir, ha, terjadi secara sir, kon untuk peuleumah bak manusia, dan tidak ada di atasnya pendorong selain perintah Allah dan selain uroe akhirat, maka dianya itu lillah. Walaisat minad dunya, dan jih kon daripada donya. Tok kareuna mita ridha Allah, tok kareuna mita pahala akhirat. Meunyoe kon kareuna meucari pahala akhirat atawa ridha Allah, sungguh hana talakukan ata nyan. Nyan meunyoe meunan talakukan didasari hal nyang lagée nyan, nyan ka geukheun lillah. Hana peundorong laén, kon untuk mita keupeuntengan donya. Lagée tanyoe tatheun droe, tapuasa, kon theun daripada keuinginan-keuinginan, tapi tujuan untuk diet, keusehat tok. Hana pahala, hana masalah tanyoe. Nyang meunarik bak diet, bak untuk peupijuet droe. Nyan mantong, nyan ka keu lillah, nyan ka dunia. Tetapi pakon tapuasa? Kareuna mita ridha Allah atau mita pahala. Meunyoe kon kareuna nyan, sungguh hana tapeubuet. Oh hai tem pijuet, ka keuh hana hai keudeh. Nyang meunarik adalah pahala atau ridha Allah. Nyan ka lillah. Wa in kanal ghardu minal fikri talabul ilmi litasyarrufi bihi wa talabil qabuli bainal khalqi bi izharil ma'rifah, wa kanal ghardu min tarki syahwah hifzal mal awil hamyah li sihatil badan wal istihar bizuhdi, faqad sara hadza minad dunya bil ma'na. Dan jika adalah maksud daripada teumiki, itu mencari ilmu untuk mulia dengannya ilmu dan untuk mencari kabul di antara makhluk dengan peulahé makrifah, atau adalah maksud daripada tinggai syahwat memeliharakan harta, atau untuk pantang bagi sehat badan dan masyhur dengan zahid, maka sungguh jadilah ini daripada dunia dengan makna. Wa in kana yuzannu bi suratihi annahu lillah, walaupun adalah disangkakan dengan rupanya bahwa sungguhnya bagi Allah Taala. Tujuan tateumiki untuk mita ileumé. Peue tujuan mita ileumé? Ha, mangat mulia bak makhluk. Ha, galak beuteuhormat, beudimulia lé makhluk. Mangat meuningkat status sosial teuh bak manusia. Atau untuk geutanyoe mangat itueng lé makhluk, tunduk makhluk keu geutanyoe. Ipakek teuh lé makhluk. Deungon tapeulahé tanyoe na ileumé, tatu'oh nyang hana itu'oh gob. Atau maksud daripada tatinggai keinginan-keinginan dunia nyoe untuk hemat, bék habéh harta, mangat kaya. Hana tapajoh makanan kareuna memang payah tapantang untuk tujuan mangat sehat badan, untuk keuseuhatan tok. Nan sagai tujuan. Atau hana tapajoh sapeue mangat ikheun zahid lé gob. Ha, hana bulu teuh. Zahid. Meunyoe nyan tujuan, nyan walaupun nampak jih ibadat, hai tamita ileumé nyang neupeurintah lé Allah, teutapi kareuna tujuan jih kon mita pahala akhirat atau kon mita ridha Allah, nyan hana pahala u akhirat. Hanjeuet lé keu ibadat nyang keu lé lil, walaupun rupa jih ibadat, teutapi jih nilai ibadat hana. Dia hana nilai pahala hinan, atau hana nilai mita ridha Allah. Walaupun rupa jih memang até kalé gob jeuet that dia, gét that mita ileumé, pai mita ileumé untuk keumong teuh sagai. Keu hayeue sagai. Ha, keu dihormati lé makhluk sagai. Ridha Allah hana teutarik dia. Kon nyan nyang membuat menarik. Kon pahala nyang membuat tanyoe menarik, beuseumangat talakukan nyan, atau kon ridha Allah, nyan hi sagai ibadat, teutapi nyang ubé buet jih donya nyan. Saban geutanyoe seumayang, hai seumayang, sit-sit ibadat nyan takheun. Tapi meunyoe ria, nyan keu lé akhirat, ka jeuet keu donya cit. Wa minha ma suratuhu li hazzin nafsi, wa yumkinu an yakuna ma'nahu lillah. Sebagian daripadanya tiga, itu barang-barang yang rupa jih beugi jatah nafsu. Dan mungkin bahwa adalah maknanya bagi Allah. Nah, na saboh macam teuk watée taeu lahé cit nyan cit atas tuntutan nafsu. Teutapi jih bernilai ibadah, bernilai lillah. Hi-hi ata nafsu teuh. Hi teuikalon lahé. Nampak lahé jih nyan tuntutan nafsu, sesuai ngon nafsu teuh. Teutapi bisa mengalih menjadi ibadat itu lillah, na fahla, atau na ridha Allah. Demi ta fahla. Teuh, wa dzalika kal akli wan nikah. Wa kullu ma yartabitu bihi baqa'uhu wa baqa'u waladihi. Dan demikian itu seperti makan dan nikah, dan setiap apa saja yang berkaitan dengannya oleh kekalnya dan kekal anaknya. Makan, minum, nikah, nyan hi tuntutan nafsu. Pada pajoh makanan, mangat teuga teuh. Kan deuh keupeuntengan dunia. Atau keumangat, atau meunan cit nikah, hanya sekedar keu galak, yang berkaitan untuk geutanyoe seulamat di dunia dan untuk berlanjut keturunan. Nyan jih sirupai jatah nafsu, tapi boleh lillah. Kiban cara barô jeuet keu lillah? Ha, peugah teuk, "Fa in kanal qasdu li hazzin nafsi, fahuwa minad dunya." Dan jika nalah kasad bagi jatah nafsu, maka dianya daripada dunia. Meunyoe tapeubuet nyan untuk cari kesenangan, kesenangan nafsu, untuk memuaskan tuntutan kesenangan nafsu, nyan ka jeuet keu donya, na fahla teuh. Ha, pakon pajoh makanan nyan? Karena mita nikmat makan, tapajoh teuh makanan. Inan tagai, habéh. Keureuléng keu nikmat jih, kon keureuléng keu peue laén. Tapi tapajoh makanan, kon keureuléng keu nikmat. Keureuléng untuk kepentingan akhé, mangat ék tapeubuet ibadat. Meuhan hana tapajoh pih. Pih bak tapike nan na nilai keubaikan, jeuet tapeubuet keubaikan ibadat, maka pajoh. Nah, nyan meunyoe ka lagée nyan, nyan tujuan lam até, nyan ka jeuet keu lillah pada makna, walaupun rupa jih takalon donya. Meunan cit meukawen. Kawen nyan tujuan untuk iffah, supaya teupeulihara, atau untuk peuudeb sunnah Rasulullah. Cit nyan. Cuman atra nyan hideh lam até. Rupa lahé teutap dunia. Nyan jeuet keu lillah. Fa in kanal qasdu li hazzin nafsi, fahuwa minad dunya. Maka meunyoe kasad untuk jatah nafsu nyan dunia. Wa in kanal qasdu al-isti'anah bihi ala taqwa, fahuwa lillah bimakna. Dan jika nalah kasad untuk menunjang dengannya di ateueh takwa, maka dianya itu bagi Allah dengan maknanya. Meunyoe tujuan jih untuk penunjang ketakwaan, yaitu untuk menghasilkan kebaikan yang neupeurintah lé Allah, nyan ka lillah. Wa in kanat suratuhu suratad dunya, walaupun adalah rupanya itu rupa dunia, hi donya. Tapi pada hakikat jih ka jeuet keu akhirat, karena tujuan jih lam até lillah. Cuma inoe barô ék tapajoh beumangat. Ha, barô ék tapajoh beumangat. Kan kah? Kadang meunyoe hana mangat, timutah teuh. Ék tapajoh singgah hana teunaga teuh. Tapi meunyoe keureuléng keu mangat, nyan ka kon lillah. Meunyoe lillah, peunteng teunaga. Hana keureuléng keu mangat. Mangat ka keu mangat, hana ka keu hana. Culok aju dalam. Ha, nyan ka lillah. Meusti tanyoe lillah keupeue? Peureulée teunaga. Ka nyoe? Peureulée tapasoe makanan lam tuboh, lam pruet teuh mangat na teunaga untuk tapeubuet ibadat. Tapeubuet peurintah-peurintah Allah. Hana keureuléng keu nikmat. Walaupun na keudeh nikmat. Untuk tabuktikan hana keureuléng keu nikmat, watée hana nikmat tapajoh cit. Meuseu hinan nikmat tan, tapi hinan na keukuatan menghasilkan keukuatan tapeubuet ibadat, teutap tapajoh. Nyan tanda niat untuk keukuatan peubuet kebaikan. Meunyoe ureuëng orientasi keu nikmat, meuhana nikmat hana pajoh. Nyan tanda keu lillah. Ha, tapajoh makanan tanyoe bék keureuléng-keureuléng keu nikmat tanyoe, kon nikmat. Nyoe si pajoh nyoe na peureulée culok nyoe, labah nyoe, pasoe nyoe mangat teuga, mangat sehat untuk peubuet kebaikan. Nyan sagai. Sehingga hana, watée hana nikmat nyan hana bri-gen teuh. Hana pép-pép. Ha, keu jeuet Nabi hana pernah geucela makanan. Teuh hana mangat. Hana geupeugah teuh hana mangat. Pajoh, pajoh, hana, hana. Karena kon tujuan that nyang keu nikmat. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berkatalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man talabad dunya halalan mukathiran mufakhiran, laqiyallah wa huwa alaihi ghadban." Soe nyang tuntut dunia secara halal, lagi meuleu-leu, lagi meubangga-bangga, bertemu ia akan Allah, dan dianya Allah, artinya hamba itu marah. Tengok, mita ata haleue, tapi untuk kebanggaan, untuk kesombongan. Ha? Galak teuh keu le nyoe untuk penampilan dan sebagainya. Keunan niat. Kon niat kebaikan laén. Hana nilai-nilai kebaikan nyang takasa inan. Nyan singoh beungéh Allah. Watée meurumpok ngon Allah. Wa man talabaha isti'fafan 'anil mas'alah wa siyanatan li nafsihi, jaa yaumal qiyamah wa wajhuhu kal qamari lailatal badri. Dan siapa mencari akannya dunia karena untuk mencari iffah daripada meminta-minta dan menjaga bagi nafsunya, datang ia pada hari kiamat padahal mukanya seperti malam bulan purnama. Keupeue mita nyang haleue nyan? Peurtama ilée mangat iffah. Bék geutanyoe membebani ureuëng laén. Bék udeb menyusahkan ureuëng laén. Óh lheueh nyan, tajaga bagi nafsu tanyoe, bagi diri droe, hai bék roh lam salah, bék roh lam hareuem, bék roh meupeungeut gob. Nyan tujuan tamita ata haleue. Nyan singoh meunyoe lagée nyan niat, nyan uroe kiamat peugah muka lagée buleuen purnama. Beda jih bak kasat, hi saban dit. Ureuëng picrok donya ngon picrok akhirat bak ata haleue meunyoe hi saban tu. Serupa tapi tidak sama. Niat ideh lam até. Peue tujuan lam até. Nyan peurtama nyang teupeue that Allah. Nyang keudua po até. Ha, bak manusia barangkaban jeuet tapeugah lam até teukiban. Phom? Mak cocok meunan. Nyang beutôi keu meunan. Dan nyang paleng bahagia keu lagée nyan. Nyang paleng seunang lagée nyan, nyang paleng teunang lagée nyan. Sehingga apa? Na hanjeuet keu seunang that, keu sombong, seunang, hanjeuet keu ngop pikeran. Hana masalah. Karena tanyoe niat untuk kebaikan. Oh, hase ngon ata nyan, na kebaikan cara laén. Karena tanyoe nyang tagalak adalah berbuat kebaikan. Tetapi meunyoe untuk cari kesenangan, na kon lagée taheuet cit mendapat kesenangan. Hana, kecewa, putus asa. Maka nyang beutôi peue? Hana, hana masalah. Na, hana masalah cit. Hanjeuet keu masalah. Hanjeuet keu problem nyoe. Lagée peugah Nabi, "Kaila tafrah bima ataka, wala tayas bima fataka." Ha, hana seunang deungon tadapati, dan hana putus asa dan susah deungon keuhilangan. Jadi hana mempengaruh, hana mengganggu jiwa geutanyoe deungon keuhilangan dunia. Nyang mengganggu jiwa keuhilangan amal. Nyan ka udeb orientasi akhirat. Dan nyan tujuan geupeutreun Nabi. Dan nyan tujuan tameuiman, tameuagama. Untuk mampu lagée nyan tabersikap. Supaya beutôi-beutôi ad-dunya mazra'atun lil akhirah. Fanzur kaifa ikhtalafa dzalika bil qasdi. Maka, tilik olehmu, bagaimana berbeda demikian dengan kasad. Lahé jih hana beda, sama. Jeuet takheun ureuëng picrok donya. Tetapi, nyang ubé buet hana sama, karena tujuan yang berbeda, niat yang berbeda. Dan beutôi berbeda, kon sekedar peugah. Dan bisa dibuktikan berbeda. Meunyoe ureuëng nyang beutôi-beutôi mita keuseunangan dunia, cukup keucewa meunyoe hana teucapai, dan meurasa sangat puas deungon teucapai. Meunyoe ureuëng mita tujuan untuk nilai amal akhirat, hana hanjeuet keu masalah. Karena pakon? Hana dunia nyan han menghilangkan nilai amal. Teuh tanyoe sakét teuh. atau leumoh, peureulée pajoh makanan untuk mangat teuga, mangat ék tabuet ibadat. Hana makanan. Na teuga? Hana teuga. Tapi ibadat hana gadôh. Meurumpok pahala sabar. Pahala sabar nyan kon mantong cit. Tapi meunyoe tujuan dunia, watée hana tareumpok, ka keuh hana aju. Nyang nilai inti jih hana. Ék tamujahadah lagée nyan. Nyang meunarik geutanyoe nilai pahala atau nilai ridha Allah. Nyan pat mantong meunarik. Meunyoe kon kareuna nyan hana teutarik. Nyan payah mujahadah, payah latihan. Han trok uroe nyan. Phon talatih ilée, tapeubuet-peubuet hal lagée nyan. Sabab nyang bawaan geutanyoe peue? Biasa, nyang na nilai nafsu nyang meunarik. Meunyoe hana keupeuntengan donya, hana meunarik. Malah trok bak nyang beuntuk ibadah seundiri, barô meunarik apabila na nilai dunia, duniawi. Beu le tafakur, beu le teuingat keu maté, beu le teuingat keu akhirat, bék le teuingat keu donya. Bék le gadôh teumike keu donya. Kareuna gadôh takalon donya tapi. Gadôh tadeungoe donya tapi. Eh? Ngon di watée peugah haba ngon geutanyoe bah donya. Takalon jih pih arah jih keu donya. Nyang tadeungoe donya, nyang takalon donya. Maka dari mata turun ke hati. Ya. Maka hinan gadôh, maka peureulée takhliyah, kosongkan adak. Bék that tabahai, bék that tapike, bék that taingat, ya. Nyan barô mubalek. Nyoe kan tadi kan, pulai tanyoe uroe nyoe na HP. Na ngon bahai tapi. Hana tapeugah ngon gob, ipeugah gob bak geutanyoe. Hana tatelepon jih, itelepon geutanyoe, ipeugah ata hana peureulée tanya. Nyang keuh tatanya meusambong-sambong, boh pajan teuingat teuka akhirat. Wajar. Hah? Seuyeu tanyong lé ureuëng awai. Mak nyoe pane na, hai teuingat akhirat. Tanyong peubuet pane na. HP sabe-sabe saja ai. Lheueh ngon soe peugah haba sabe-sabe donya ai. Lheueh nyan teubahaih pih ata nyan ngon pih sabroh nyan. Oh, roh wajar meunan. Nyan lagée di jalan ke. Maka peureulée ureuëng uzlah, khulwah, nyan supaya gampang mengosongkan hati. Lheueh nyan isi deungon tafakur, deungon nilai-nilai akhirat. Nyang keuh beu le tacok iktibar. Beudeuh keupada dunia nyoe seudikit. Dunia nyoe beurakhir. Takalon sisi-sisi negatif jih. Bék watée takalon ureuëng nyang cukup nikmat dunia, takalon nyang seunang-seunang dan mangat-mangat jih. Kalon susah jih pula. Puhan deuh. Puhan deuh. Oh, pane. Cit tanyong bak droe. Cit jak meurumpok ngon ureuëng nyan, beugaul ngon ureuëng nyan. Beudeuh dalam-dalam jih. Seulalu na masalah nyang membuat hana makna dan na cobaan laén. Peurtama, beuteupeue ilée, nyan ureuëng nyang seunang donya nyoe pasti ureuëng teuga theun susah. Hana mangaji, kana hai tatheun susah. Maka hana donya teuga theun susah meurumpok. Bak theun-theun susah. Óh lheueh nyan kadang-kadang na seubahagian sit bak carông bak geupeungeut gob, geuzalimi gob. Pakon geuh nyan na donya? Kareuna ramé korban, até geupeungeut gob hana ithée. Óh lheueh nyan lom, tapeugah seunang, na teuntée ureuëng gét teungeut meucéh bu bak rumoh nyang gét lagak. Hana. Na ureuëng ateueh ateueng pantan teungeut. Na ureuëng macam ubat geujieb hai tem teungeut. Ci deukati, pasti le masalah. Óh lheueh nyan lom, nikmat nyan jih donya nyoe bak ureuëng hana nikmat. Watée kana hana nikmat lé jih. Eh? Ha, tanyoe roh gohlom na Honda na, teubayang keu Honda hawa, kok nikmat. Watée kana? Na. Iminah nikmat nyan watée nyan lom. Susah jih pasti le. Teuduek ngon macam risiko. Ureuëng nyang ka lheueh seunang cukup yo keu susah. Kareuna ureuëng seunang hana siap susah. Leubeh puih siap susah ureuëng seunang keutimbang siap seunang ureuëng susah. Hah? Tanyoe ureuëng susah meunyoe seunang na siap. Ureuëng seunang Man ureuëng susah na siap susah, si teungoh susah keupeue na siap. Ya kan? Dari gubuk semua siap ke istana, tetapi dari istana tidak siap ke gubuk. Meuresiko that meunyoe tanyoe ka lam istana. Leupah meuresiko di hana siap. Meunyoe bit tapinah dari istana u gubuk, han ék takhém lé teutu gubuk. Tetapi ureuëng lam gubuk teukhém-khém, meunyoe pinah u istana, leubeh lom. Nyang na? Berbahaya. Sabab ureuëng nyang seunang, ureuëng nyang teugar, siap apapun, siap susah, siap seunang. Meunyoe ka siap susah, nyang seunang leubeh siap. Meukeususah hana susah. Dan nyoe jeuet kalon. Nyan bék ilée tapike keu maté. Nyan resiko-resiko mantong udeb. Meunyoe taingat keu maté, si hana. Gara-gara jih geutanyoe le hisab. Gara-gara jih le sibok bak tapeutimang. Sehingga trok u akhirat menyesal. Malah bak tacari dunia, apalagi dunia nyang haram, seunang dunia tapi deungon cara-cara nyang hareuem. Donya nyan gadôh dudoe deungon maté. Dosa, keuzaliman-keuzaliman nyan han gadôh. Na rugoe. Dosa kareuna keuzaliman nyoe bak tamita keuseunangan nyan han gadôh. Kadang ngon cara nyang beudosa tareumpok nyan. Rugoe-rugoe. Han beurakhir dosa jih. Arti jih meunoe, deurita jih hana beurakhir, seunang jih cepat beurakhir. Soe gét deurita jih beurakhir, seunang jih hana beurakhir? Soe tapiléh? Leubeh gét tapiléh deurita tapi na akhir, seumeuntara meudapat keuseunangan nyang hana beurakhir, keutimbang meumilih peundeuritaan nyang tiada beurakhir deungon keuseunangan nyang beurakhir. Meunyoe brat tareunong, brat tapike, barô meuubah. Pih meunyoe hana tapike, kreueh até teuh. Tuwoe taju, hana meutinggai. Sabab boh that untuk merasakan resiko nyan meunyoe gohlom tarasa. Uroe nyoe tanyoe han item merasa teuntang resiko akhirat, cukup boh peunyesalan. Teutapi ingat, bak saboh saat leupah meunyeusal watée maté. Tantang uroe nyoe hana peue-peue peunyesalan watée maté, peundeuritaan watée maté. Nyang teurasa peundeuritaan udeb donya nyoe gohlom tarasa. Sabab ureuëng meurasa watée ka phét, watée ka beutôi-beutôi phét that, sakét that, barô timoh peunyesalan. Geujeuet peugah, ureuëng nyang hana amal akhirat, meunyeusal jih luar biasa. Pakon meunyeusal luar biasa? Karena deurita dan siksaan nyang luar biasa. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bissawab. Ilaihi marji'uhum.